God is good all the time. Umuntu yazi noba ungasidoda uthini kodwa ingomso lakho laziwa nguwe. Ingomso lakho laziwa nguwe. Bani beyazi bale ntwana ubongiseni izangomoja i-casket leso. Mna ifanele ngihamba lapha ereni. Don't touch it. Don't judge the book by the cover. Angibongisele ingcwatyiwe kakuhle ngibuyele ebhotile. AFJ. Kubani beyazi bale ntwana kaJwarha izangcwatywa ehlobo. Mbongiseni ebeyiphare bicable zakokwabo qha athengisa bethwe phinda bayizibuyise zona. Ngcwatywe ngani? Unobona i-casket yakhe ingcwatywe ngu-FJ Home. FJ Funeral Home. Apha eTinarha ewe. Ya bangcwabi aba. Xa buJwarha wayejoyine phaa izinto wabhalisa iinkcukacha zakhe phaa kwa-FJ. Yehlo imoto ebihambisa umzimba wayo. Hesiyalantwana ehlo le glass besithi ngokusiya kujonga phana uyakhutshelwa phaa iikhwantam eziyi-2 slow. Ukhutshelwa iikhwantam eziyi-2 ukhwele iitshomi zakho enye bayikhwela abantu basereni sehlaleni. Kubekho imoto ifamily car ikhutshwa ngu-FJ. Yona family ewe khutshwa ngu-FJ nayo family car nahlo nansi ihesi iyakhokhelisa phambili umzimba wayo lento nibongiseni sawubona. Jonga ihlo iza uphana ufumane ne-cashback ye-R1,000 ihlo. Ndicela uxelela ndiyosela ngoku kwakuJwarha ndilinde bawabamba ifemeli. Amen bazalwane nami ndiyayithanda inkosi yaniphetshwaleni yanifaka ecaweni. Amen bazalwane nami ndiyayithanda inkosi yaniphetshwaleni yanifaka ecaweni. Uyazi bandichazwa yintoni? Ndichazwa zizapleti Kamanezula kumunye Zampane kalene Umnoshwe kalene Elana nera iselo Amen bazalwane Nam ndayithanda inkosi yaniphetshwaleni yanifaka ecaweni. Tanda nje zapleti Kasibane siphetha buku Haleluya Yakiwe enkosini Yajayive enkosini Jabule enkosini Lale wavuke Amen bazalwane Nam ndiyayithanda inkosi yaniphetshwaleni